Naimbag nga orasyo amain papagayap. Isagot mi ka na kayo, ti may samanin nga istorya, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Nagsapa kamutin a bumangon lakay. Wala ta mapaanak ko ni Jetalaw. Nabaran to man ang tidarang tiinit inton madamdama. May mayat no nasapat ti panagtrabaho. Inka man kidyag timpla iti kape, bakit? Ay naagidata pa'y lakay. Madamdama kantun amapan. Uray tulungan kanto ah. Kisnak man kidi lakay. Pagustuhan nakmutin ah. Uray italag. Anya, ay nabirta bakit? Lakay kan bakitan. Ada pa'y larik nam aya iti kakasta. Kay ada pa'y ah. Apay, awan ka din tirik nam lakay. Ay na, saan tan akabailan? Panunot mo langan tinapigsa. Taltalon langan ti kabailak nga aradwain. Jakon kabailan, nang runa ta nagtikagenday ta. Anya! Umay kan ananang, agiddantan amangan. Apay, napan ka din nagtrabaho ni tatang ijitalon? Nanang, itay pay lang asuman na uak. Ngam didak matsungsungbatan. Nay, nakamisuot kayo pay. Apay ka day. Nagapa kayo kan ni tatang? Mangan kalatan el sa anak ka. Madamdama akton amangan. Apay aya, nanang. Adda ka di parikutyo. Damagam to ijay bakla nga amam. Anya? Bakla? Kunayo kan ni tatang? Kay talaga mo nga minabakla. Dinak pa'y mapagustuhan nga oray maminsan laang. Agak laang may tidaw-dawatak. Ha? Ay, anya lakid din aya, nanang. Day talaga yam ti pagpupudutan niyo. Ay masurunak ija amam. Inton kwan, mangsapunak iti sa bali a pagpaprusak. Anya lakid din ni nanang. Maditikas na nga ibagbagayaw. Kababay, no adda makangag kada kayo, nanang. Nainbag nga oras mo, Mariberta. Nay, si kamagayam maritan niya. Ay katsumrag ka ah. Agyaman ak, Mariberta. Ala, agtugaw ka. Agyaman ak, Mare. Ay nga maguray ka. Nagrasay matanday ta suot mo. Nagkiting pa'y ta oray lang makitkitan tapusag mo. Naa. Wun ah. Kita man no saan nga agbuligaw-gaw dagiti mata ni Ernesto nga asawa no makita na ti kastoy alangak. Anya lakid din ay Amare Berta. Unay daytan. Ubing pay laang tiriknam. Ay katuan mo't maray. Abay, sika. Awan ka din tiriknam? Anya lakit din maray. Ay no siya, kawan dagitan. Ay na, nagumuman tayon dita biyag iti kinaubeng. Ay, siyak maray. Adapay larik na. Gaputa adapay malabas sit alsem kaw. Kun agrig-rig laakpay. Ay na maray, maditikas ta nga ibagbagam. Imposible mat nga agbinulan ka pay lang. Kat imun una ka pa'y nagsardang ngam iti siyak. Oray ah, basta adapay larik na. May asim pa ako anaw. Anya? Biliba ka talaga kan ka, pare Ernesto. Tanya ko matipagbilibam kanyak parian taon. Bilibag kan ka. Tauray kas ta lumakay kan kat napigsa ka pa'y lang agtalon. Napigsa ka pa'y lang agaradaw. Day tamat ti pagyamanak paray. Ang talon lang ti maaradaw. Tayag may sa abang kagkaw. Ha? Nagtikagay. Gapo tadjakon maaradaw. Ha? Anya laki din. Rabak kula dayjay paray. May kanta gawitan. Tanay. Rapiin. Maturog ka kada lakay. Ay, wan ba kahit tanabanuga ka nagtrabaho iti taltalon. Sangunak pa'y muta. Adapay aramidin ta, sakbay ang maturog ta. Anyang amin ti aramidin taya. Agin indistorya talaang. Rabin, maturog ta din. Anya ka mutan, baklakan samag. Amom ka di anagdigo sak
para itarabi ay. Anya laki din ayan ni bakit. Inbaga kemetkan kan atalon laangan ti kabailak nga radwan. Jakon kabailan nga radwan day ta nagtikagan abangkag. Ay salbang ka! Ha! Makapaawan ka iti kanas! Sigurado tataan taon, madanunan tamanan ijay talon ni Tata Ernesto. Sigurado Kaya no nagsapa day jay apadak alakay nga umintra jay talon. Kitain nyo ti sumungad tataan taon. Nay, nimot Mariberta. Kat, anya lakit din. Nagkiting ti suot na. Aw, apayakas taon ay ti panangkita yo kanyak. Ay, antang, bagay ko kadimo laeng ti suot ka. Ay na, Mariberta. Di ka ko magumurgura Ang saan mo abagay ti kasta asuot mo. Kaputa kas kala sumayat bakit? Hey, agawid kan tayong kagpalas. Anya? Di ka manan daw. Di mo ka di kayat amakit kita dagiti napupo daw alupo. Kante chan ka. Ay na Berta, agawid kayon. Tama nga no paglulukwan da kayo dagiti stampay di takantaw. Pudno ti kuna ni Doro, Maray. Agawid kan, tamadi ti kasta asuot mo. Agpapada kayon samot amin abaklas. Di yo pa'y matamo ti makiusaw. Nay, adda ka magayam dito'y salas lakay. Wine, agtugaw ka man, tagsarita ta. Ayun alakay. Anya ka diti pagsaritaan ta. Ay na, mailiw ka mula siguro kanya-kanya. Di ka man nabakbakatan. Ay, agpaiso ka de, timbaga da duro. Nakita da ka ije kalsada amagmag na, ke nagkiting t-shirt ken badom. Apay di ka mabay ni tikasta nga raramidan. Basol mo mutlaeng. Apay ngamin adinak man lama pagustuhan, nga uray agaklaang. Bakbakitan ka nga ampang. Apay ngamin napilitin nak, kawang nga ruden rinak. Jak kayatin da kita. Amom ngamin lakay. Agbinulanak pay laeng. Iso nga adda pay lariknak. Iso akayat ko pay laeng met ati aglailuken ka. Anya, ay agraraman ka bakbakitan. Amaw ka na bayagan na nagsardang ti panagbinulan mau. Iso adinak man alilawan. Manyalakit din to'y lakay ko ay. Malaara ko panakman kit ti lakay. Tani malaminak meten. Agulimak ka dita. Imalaldawan kasta ti bagbagam. Arako ta bagay. Makapasuron ka. Anya! Ay, nagkiting manun to'y suot ka. Kita man, no awan ti maay-ayo kanya. Tadinak muten panpansino ni Ernesto alakay ka. Naimbag ngagsapa, Mariberta. Ay, kastamit ken ka maritanya. Naimbag ta magas ka. Ay, kita man, no bagay kumulaang to'y suot ko ita. Pasensya kan, Maray, nga mariday ta suot mo akasta. Nagkiting a short ka naging pispay tabadom. Kas ka lamang gargari no kasta ti isusuot mo. Anya lakit din ayamaray. Bagbagay kun tupay. Kaputa nagpupo daw dagiti lupokan tiyan kaw. Ay na, Maray, maditi kasta. Anya laangan nga iti makunada iti makaam-ammoken ka. Anya lakit din ayamaray. Mayati kasto'y asuot kaw. Kita aglaan, no awan ti maayayo kanya kadagiti aglabas dito'y parangan may. Mariberta, agpanunot ka kuma, anaimbag. Laglagi pa mabalasang jay anak mo, ani Elsa. Kasanon, no bastosan dagiti tambay di takantaw. Ha? Lakay, arakupan naman. Kaya't kulaang marik na inabara nga arakop mo. Agpakaturog ka man di tabakay. Agampang ka man akon-akon. Apay, di ka kadi maayayo kanya. Kadigdigos ko. Nagsabunak itinabanglaw.
ken nagsyampuak, tapno na bang luak lata kanayaw. Ay, sumardeng ka man, Berta. Uray ko man no arakop lati kaya mau. Agam adamit na yun na. Awanain, di akon makasakay no iso ti kayat mau. Awan pa'y ganas ti kastaw. Anya lakit din ti bakla nga asawa. Anya laki din dahito abak-bakitan na ya. Atay ta, nakadigo sa kaon. Ay, agtugawak man pailaing dito'y paraangan. Nimot Anton day ta lumabas. Ay, pukawak man. Ay, Pare Anton! Dumagas ka man pa'y! Apay ka de, Mariberta. Mapana ko ni Jay Talon. Anya ka di tibagam. Kan, aguray ka man, Mare. Nagkiting kan naging pista suot mo. Una yung tikasta lang ang Mare. Kas ka lamang gargari no kasta ti suot mo. Ay na, saan ka laan naruam ang makakitkita iti kastoy asuot? Ay, Pare Anton, nataer ka man. Apay ka di-adi ka mo lamang asawan? Napaayak nga rod kan ayat. Kat nasaktanak unay. Iswadya ko ng asawa. Apay ka di adamdamagam, Mare. Ay, sos, di mo nga rod naramanan atin na imas aluto no kasta. Anya ka din dagita ngay bagbagam. No kayat mo ako, paramanan ka iti arakop, ken agak. Anya, ay, pakpakawan mo ta. Ay na, bakbaketan ka lang arudain. Ngam na isem ka pailaang gayam iti kakasta. Anya lakit din Anton, alakit din Anton, aprosa mo nagiti lupaw. Di kaya maayaw ka nagpupudaw na. Amukmut ka, di mo pa'y napadasan tinaarakop ka naagkan. No kayat mo akat siya kung timangagkan-kan ka. Ay, Ayan niya lakit din, tikastang ibagbagam, Mariberta. Panawan ka man langag. Anya ti kunayo, tatang? Lumasin kayo iti pagturugan? Wan, Elsa, anak kaw. Sana balay, tatalumot ti silid dito'y balay. Dalusam man tay bakante asilay ta iso ti pagturugak. O, di agmaymaysan ni nanang iji sila diyo. Bayam ngag may sa maturog ijay silid ni nanang mau. Tila rik na natireng-reng-reng na. So panawak man langan iti silid may. O, sige. Dalusak nga rote bakan ti asiled. Ay, anya lakit din ayan ni nanang. Ay, anyan. nay, apay nga daulis kan pungan ijay bakanti asilay, Ernesto. Gaputa ijaya kon amaturog ita arabi ay. Anya, ay apay ngay lakay. Kat no nagmayat to pa'y ti panagkaidata. Nakapaldaak to pa'y amakikakaidakan ka. Apay, di mo kayat? Ampang ka talaga bakbaketan. Pagan anok kumangay dayta ke nabayagan ang nagmaga. Ay natatang, nanang, anya kayo lakit din aya. Adda tayo iti sangwan ng tipanganan. Mangan tayo kitding. Ernesto lakay. Apay ngay may kadito'y silid na pagturturugak, bakay. Iso nga ron alimasinak iti pagturugan tapno di na kong rengnangan. Ay ikwa lakay, pasensya ka lakuman. Naamiris ko asaan gayam arumbeng apilitin ka no di mo kaya. Naamiris kaw asaan anasaya at tikas jay nga inararamid kaw. Jak kaya ti agmay-may sa amaturog ijay silid. May ikaw ako na ilakay. Pakawanan na ka din. Nasaya ta nakaamiris kan. Agsalugan tipig sa tabakit. Iso nga adon dagiti saan ta akabailan. Wen lakay, ket pasensyakan kadagiti inararamid ko iti kalabas. Lakay, mabalin ka day nga agkaidata dito yan. Hey, makiturugakan ka. Malala, duatan na maturog dito bakay. Ay, agyaman ak lakay. Ay, nyalakit din aya. I love you very much, Ernesto. Kastamet kan ka, bakay.
no papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Anyalaki din! Oh, Maria, anusan nyo ti umainton bigat? Tamapan tayo agmula iti kawayan ijay igid ti karayan, ha? Wan, kapitan! Umay kami tumulong agasawa inton bigat. Wen, anusan nyo? Awantang dan tayo ama panagmula. Agtitinulong tayo tapno inton panawan ti bagyo ket maliklikan kumati panagrega ay ti daga. Nang runay jay igid ti karayan. Wan, kap! Awan parikot kada kamay. Uray awan tangdan. Tinapatag. Kat makatulong kamay. Agyaman akno kasta. Ala, agsasarak tayo nga rod inton bigat ijay igid ti karayan. Wan, kap! Arigla daw. Ay na, pasensya kayon kapitan. Awan wayami nga umay agmula iti kawayan inton bigat. Ha? Awan wayayo? Apay, pagtrabahuan nyo kade. Ha? Kwa kapitan. Ijay ilay. Adda trabaho mi nga agasawa ijay ilay. Anya? Pasensya kayon at talaga. Umay kami tutumulong nga agmula no saan kami abisi, kapitan. Hala, wanan. No saan kayo ama kaumay inton bigat? Umay ka ito inton sumaron no apan nagmumula. Uwan, kapitan. Umay kaminto. Nulakot saan kaminto abise. Kaya niya di may bagajila lakayan na kapitan to niya. Agmula ka no iti kawayan ijaigit ti karayan inton bigat. Anya, kanya iti bagam. Masadutak lakit din no kasi ti maramid. Imbagak nga da trabaho ta ijaili. Nasayata kas na timbagam. Uray siya. Tagita ti pagsadutak. Ken may sa, tirumbon kong maagmula ijay. Dagi jaya si ti babalay da ija karayan. Saan ka nga amin na bumarangay? Ken amumutan ti ugali da ija kapitan. Kaslaawan manaknakom na. Mula da mula. Isunto mo ila dagasan to ti danon. Kas diya pa nagtutudaw. Kat agpakalaing da nga raod. Bayan talata idan ah. Saan mo't adata ti mabannog? Isuda mo. Ay ket mapantayin ton bigat bakit? Narigat no saan ta mapantumulong agmula. Amang ano adda may bagada. Wan lakay. Mapantanaw. Asino nga iti kakadwa tayo ama panagmula? Kat amin abo marangay alakay. Bayanihan nga raw. Ay ket nasayat nga rod no kasta. Tapno adu ti maimula tayo akawayan. Wan lakay. Adu tayo nga agmula. Gayam, umay nga tadamal yung agasawa? Ay na, dahi ta ti Jack amula kay. Ngam ti amaw, kat napanmut ni Kapitan Ijabalay da. Bareng no umay da makimula. No saan man ay nasumro ti kinasadot da. Kat, asino nga iti nakasaritam nga umay inton bigat lakay? Aduda nga umay, bakit? Umay daan to nga agasawa, uray da anita, umay matlang dampyang. Apay damal yung kanto niya? Saan da ka di manan nga umay? Dayta nga road, bakit? Danta ni makapungtutak itay, gapo iti panagsasauna. Kasla mga asar. Ha? No trabaho ti pangawisan kadakwada, adu ti riri kan rasunda. Ngam no pagsayaatan, ay na, isuda ti numero 1 nga adda. Ay na, sipod pay. Kas jay ti ugali da nga agasawa. Iso ano adan to ti ayuda? Rumbang asaan na kumamot amay kan. Ay, makabanok ka talaga ti agtrabaho. Ay na, noin may kumaamin akapurukan tayo. Nalpas kumaadagos. Wen nga rod nana. Ado ti saan ngay may. No asino nagitisigod nga umay tumultulong. Isulat ka nga iso. No asino matisaan nga imimay. Idala ta makarit na. Wen nga rod anana. Kasla daton niya nga gasawa. Ay naku namon Maria. Di dala makarit na. Kanayon nga isuda ti awan. Ay,
Adan tula ayuda, makangag dati sa udagi kita tao. Nakasagsadot damot ngamin. Hoy, Tonya, Naa? Apay ayanana, anya ti parikutyo. unay ka na talaga, Tonya. Adda kalagayam ito yung agap apiras iti balakubak mo. Ngamda kami, nabambanog kami, ana pa nagmula iti kawayan. Ti imbagam iti asawa. Adda trabaho yo, ije ile. Ada mo ta talaga, nana. Saan kami lang nga nakapan? Gaputa na tagtagainap ko iti rabi nga agsakit ti ulog ita. Anya? Ay na, Tonya. No piniluso pula ang ti panakisaritam. Agulimak ka. Tama nga, no anya pa iti maaramid kukan ka. Nay, si kamat gayam, pare. Ag kilo-kilo matanday tapan nagnam gapu iti bartak mo. Anda nga ro ginom kaw. Di uminumak. Parekot na yan ay taparay. Saan met, pare? Tiamok ngamin kat napan kayo nagtrabaho ijay ili. Isu asaan kayo ngay may timulong nga nagmula iti kawayan. Ahaw? Kasano ko mga umay kamay. Kawam matitang dantiag mula. Umay kam kidyag bambano ngayon. Ngawan tang damay. Ha? Makapapan. Anya? Maturog kami latan na ngagmalmalam. Ngam ti mapanagmula iti kawayan. Nga uren nakapudpudot ti panawain. Ahaw? Wen kapitan, nalabsak ni Parimal yung anabartak iti kalman. Anya? At dati ije karayan amarigregatan ngagmulmula iti kawayan. Ngam addakit din anapalalo ti bartak na. Saan nga umayag parang kanyak dagi jay nga agasawa? Ha! Ang mga nujak malapdan ti pungtot ko kat ida. Uray nito niya, kapitan. Nalabsanda kano iti kalman ngagtugtugaw lang iti balayda. Uwan kano nga rod? Isutimbaga ti asawak. Ay na, imbes ajak kaya ti agungit. Ngam pagpungpungtutin dakmet ngamin. Ala, bayan tayo idan, kapitan. Makaamiris dan tulat ta. Anya? Ni pila? Nagila ko itirabaw. Hun, umapalak nga root lakay. Na, anya kumangay ba't ya palam kong kuwana? Umapalak ang tanapan laang naglako. Nakasangaribo adagos. Rabong unli. Ay, kasta kaday. Kaya no kaya mau. Mapana mo mangalay tirabaw. Ang imong sikat ya gilakaw. Katun alakay. Day talagayam. Mala, ingka nga root agbiro ka na itirabong. Ay na, nagdadakkel arabong sika. Alaga kastoy. Ay na, sigurado nga daw ti pakaaramidan na day daw. Ay, saan lasa nga ribo? Ti mapaglakwan ni bakakaw. Ay, nakadua ka. Ay, nagawid ka. Ay na, saan nakagbidot, kapitan? Masiguradok arabong jay nakasako nga imet ni Parimal yung itay. Ha? Awan mat ti sabali mabalin na nga isako ijay karayan. Alangan kit di mat abato ti mapan na isako. Ti awanan bain alalaki? Isu lang nga ruden ti pulos nga awan intultulong na. Isukid din ti natura da mapanagala iti rabong. Ha! Agsagana day jay. Ay, rumbang lang nga ikanyo iti pagnakman na, kapitan. Ngamin, unfair met kada kami nagmula iti kawayan. Mala, bayam. Mapanek na kakla nga pudno da ita. Irakad kulakit nga ro di jipon ti kawayan. Ay nalakay. Amom ka day. Nakaragrag sakak ita. Apay bakay. Naila ko maamin jarabaw. Wan lakay. Amomot analaingak nga aglakaw. Isu nga inton madamdama. Ingka manen mangala itirabong iti karayan. Ta ilakok manen. Ay kawana, di talaga hayam. Ikan na nga ron iti kwarta nga igatang ko iti arak. Iti kasta, adda gumagata ka mapan iti karayan. Anya? Wan, ikan na ko na. Oh, atoy. Ingka gumata nga roden. Arob obam. Tapno mabiit ama ibos.
Maliyong day jaya. Ada imot na abo ng kansako. Wan nga agpaiswan niya. Ha, pudnon sakit iti intanon niya andong kanya kiti kalman Sigurado ang mapanday jay ijay karayan. Anya? Ha, sana mabalinday to'y ang mapaspasamak. Nan, tasurotek manday jay alalaki. Ikam ti pagnakman na no ka. Wen bagay, isu ti rakid ko ijay pon ti kawayan. Umay ka nandong. Sarunwan ta ni Malyong ijay karayan. Wen kapitan. Ngam mabitlang. Apay nga iday tatali nga imot yo. Daytoy ti aramaten ta mangirakid ken kuana ijay pon ti kawayan. Siguraduan ta asaan ang makarukat aging gainton bigat. Anya? Tapno agnakam da dya tao. No pa nagmumula, awanda. Angam no pa nagrarabong, isudakit din ti alisto ang mapanagala. Talaga kastay, ay nagdakil na talaga. Nagdakil ang rabaw. Tas lalo puti bakit na nalumag. Sigurado nadakil man hindi mapaglakwan. Apo! Mayat! Mayat talaga! Kasla dun tinaalam Ha? Kapitan! Paparian daw! Andong, oh my God! Ang tinulong ta mangirakad iti da ito atao. Wen kapitan, nagawan met tanabain mo? Aglaklako kakit din iti rabong, ngem awan met mula makawayan. Kapitan, pakawanan na ko ma. Saan na maulit pa Ita, tanatiliw da ka. Irakad da ka dito'y pon ti kawayan. Iti gasta, agnakam ka. Ha? Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Julia, ay ayatin ka unay-unay. Kasta akmat ken ka, Jerry. Amo, nakaragrag sakak. Gaputadyak pulos ni namnama iti biyag ko. Amaad na anak iti kaayan ayat akas ken ka. Si kahagit dimot. Jak ni namnama asiman ti agbalin a kaayan ayat ko. Saan nga imposible dahi ta mapasamak, Julia? Kasta ti destiny ako nada. Saan ang manamnama adumtang iti biyag? Sapay la kumaa, ta saan nga agbalbaliw ti panagayat mo kanyak, Jerry. Saan to pulos? Ikarit dahi ta. Si kalahan tayo etan. Ita, intun bigat, ken iti agnanayon. Ay na, agyaman no kasta. Ay ayatan ka unay-unay. Ungayam, agawid ak iti probinsya mi inton umay alawas, Jerry. Ha? Kasta ka di? Ang mga no kayat mo ti umay, kabayatan ang nakabakasyon ka. Kayat nakangamin ama-am-am mo ni nanang. Kwa. Adda ngamin tinapatagapag nami kadagiti gagayim ko. Kadagiti padak asiman, inton umay alawas. Ha? Inton maminsan tulangin ti panagpasyar ko yung lugar yo. Nooddan tumanang tinawaya a bakasyon ko. O sige, no day tati ko nam, Jerry. Amo, Manong Berto, agawid ti anak ko inton umay alawas. Ha? Kasta kasi? Wen, isung umay kanto ija balay tapno makita yumet ti agbalinto a manugang ko. Ha? Ha, tapno ibagaken ka. Si Man ti kayan ayat ni Julia. Si Man! Anya? Ay, mamati ka iti bagbagak. Si Man ti kayan ayat na kunakmanan.
Saan akas iti kaayan ayat ti anak mo agagangay a construction worker. Pumanukpok laeng iti martilyo di taig-iged. Le, apay ngay akasta mo ti ipagbagam, ading pasita. Ay pudnumat. Uy, Kasanomat nga men, nakapimpintas ti anak mo. Ngamiti pay laeng met construction worker ti nakirelasyonan na. Kaslasaan ngagpampanunot. anya? Naimbag pa iti anak ko tananakam. Si man, ti kaayan ayat na ko naman. Anya lakit din. Anya? Ay, una yan ni Auntie Pasita. Ay, di naman laang-laangan ti construction worker a boyfriend ko, tatang. Huh? Ay, bay amon anak ko. Abay amla ang asawon na ti kayat na asawon. Kan maysa, anya ko ma no siman ti kaayan ayat ni Julia. Di agyaman na tan no addan to siman a manugang na. Saan ang masapol nga guyaw pay langit ti sa bali a tao? Ay, day tangarod kat, anak ko. Awan bibiyang ko nga uraan niya pay ti saad iti biag ti kaayan ayat ni Julia. Iso pa nga asid daman. Ta saan daman ang laang-laangan ni Kevin a construction worker. Ta map-map lang tilapayag ko. Ala, ay bay amon anak ko. Saan adagita ti ibagbagada ti pampanunutan? Saan mulatan ita nga ikaskaso, okay? Ay, una yan, daya abakit pasita. Kasta una, iti pa nang ipaspasikat na iti sima na boyfriend ti anak na. Iso pay kunamlan no sure. Ay, agraraman kit di Saan na ba yan nakit-kita iti personal ti kaayan ayat ni Julia? Angam, napanamitan ibagbaga iti tattao. Ugali na dayjay, idi pa'y beshi. Iso akarururod ko unay. Ay, ure asino met marurud at talaga iti kasdyang aramid na. Si man kano nga raw ti manugang nanto. Maadaan to kano iti napintas abiyag ni Julia. Gaputa ado kwarta jay si man na. What? Saan kano akasala kanyak? Saan kano agpampanunot? Gaputa construction worker laang ti boyfriend ko. Laang ko na napay ti awanan bain. Ay! Awanan ba ina talaga dahil nga antimpasita, Beshi? Siman, ano siman? Sapay lo ko mga rod, tasanto nga agbali na piman, anya lakit din! Ay na, imbaglakit din ta nakasangpet kan anag po ijay Manila anak ko. Wala nang, ay, makabanog ti biyahe. Nay, kunak man no kadwam itatisiman akayan ayat mo anak ko. Ay, kwa nanang, saan anak ka umay ni Jerry ita? Adda ka nung aming tinapatag-apag na, da kadagiti siman agagayim na. Anya? Naku na kanya, nga umay tula ka no pumasyar dito'y no addan tumanen tinawaya a bakasyon na. Kasta ka day anak ko. Ay, sapay magagaranak ang mga maamukin kwa na. Ha? Magagaranak ang makakita iti siman nga agbalen ang manugang kuntaw. Makapaalak kamot kasinsin. Ha? Taapay, Julia. Pudno ka di tinadamag ko, ani Kevin kano ti kayan ayat mo ita. Ha? Unay kan, talaga asaan kamot ngagpampanunot anya. Iti kinaado ti lalaki dito'y lubong, ti construction worker pa'y laang mat ti pinilim, anya laki din kasinsin. Anya? O kita anak, nakasirpatak iti siman. Siman ko naman, no agsasabat tayo iti clan reunion, ay nakababain ka, gaputa si kalaang tinaidumduma ti kayan ayat na. Construction worker laang, amartilyo laang tig-igaman na.
Julia? Ngamda kami akakasinsin mo, seaman, engineer, pulis, ken soldado ti kaya nayat mi. Ha? Saan ka kadi amabain, Ana? Insan, iti kaano man. Saan ko nga ibain a construction worker ti boyfriend ko? Iso pa nga asin ko ma. Saan mo nga ibabati pa nagkitam kini Kevin? Maawatam! Ay na! Agburburak at talagang ti darak iti dayjay a Julia. Enton kwan? Madurab ko tingiwat na tagnakam. Oh, kita man beshi, no talaga kiti malaing nga agburburan kan. Hay, joke. By the way, apay, nagsabat kayo iti kasinsin mo nga dasiman na? Nasabat ko itay lang iti kalsada. Ay na, apo. Awan tinagdumaan da iti inana. Kunamla no sure ti siman nga ibang panakal da. Makapakudkod iti ulo. Ala, uray makapagudkod iti ulo. Basta sana iti baba. Keme. Si kagad di mat, mother like daughter adi. Wow. Sa bagay matkit di ay naglastogan day diya kasinsin ko. Gapula ang tasiman ko no, ti boyfriend na ya. Aguyaw-uyaw kit din. Ay apo, makapasair itirik na ya. Ay, si kagad di mat beshi. No para kanyak, ha? Awanan ti makunagpay ni Kevin. Uray ibagada a construction worker laang. Then, whatever, ha? Don't mind them. Anak ko, sana na siya, ti agimulmula iti sakit hinakam. Kasanumat ngaming tatang. Saan ko matidangan anuan ngam ay na. Kasta unay e panangibabada iti kinatao ni Kevin kas construction worker. What? Ay sabay laang-laangan da. Ay, bay amlata ka di anak ko. Ang mga nalipatam ti kanayon ko nga ipalpalagip ka. Awan, ti makaabak iti tao na pakumbaba. Kanayon mo kumaatandaanan dita. Ay makapainsulto damat ngamin unay tatang. Iso ajak maliklikan ti makapungtot kadakwan ang agina. Eh, bay amlat sa nanak ko. Sana na siya at ti makiapapa kunakman. Anay ko, nagsakit matan ti tiyan ko. Day. Apa yan, anak ko? Sarsarwa ka matan. Huwag nga rin nanang, nagsakit ti tiyan ko. Ay, sus. Amagan kit di mat numasikong kanak ka. Nanang? Ay na, tika sayaatan nga aramidam. Ingkag pa-check up anak ko. Numan bilang tamasikog ka. Ipakaamom adagos iti siman akayan ayat mau. Tapno ibagana nga agkalay sa kayaon. Ha? Wan, anak ko. Agtungpal ka kuma iti imbagak. Wala nang, itamat lang mapanak iti ospital. Mapanak agpa-check up. Alawan, anak ko. Ingkan. Amo manong Berto, masikugan ti anak ko. Ha? Ay ko inasayat ka di lukasta. Ading pasita. Ay nasayat ita. Tamadan ka mo iti apo ko. Ay, wala. Ken kang runaan na. Matungpal ko ti arapaap ko ang paadaan iti manugang asiman. Anya? Ay, wan, manong Berto. Itatamasikugan ti anak ko. Sigurado nga ibaga ni Jerry nga kalaysadan ka ni Julia. Kasta ka di. Ay ko nasayat ang aron. Makikalaysan ti anak ko. Ngam ti anak mo, awan pa'y, tamanupay amartilyo ti mapudpod, sakbay nga ikalaysana ni Ana nga anak mo. Anya lakit din.
Imbaga ni Antipasita kada kayo, tatang? Uy, isutin ako na itay nagsabat kami niya kalsada. Saan kumot asal sa lunsurin? Yung apay nga isuti ibagbagala. Ay, nyalakit din ay. Talaga aparam magday di abakat. Uray saan adamdamagan kat ibagbagana. Nga ron niya. Bay amon. Isa pala ko magaro. Tagkalasan na to. Tablo sumardang matantingi wa na niya opasita. Apay, sumardang ay tatang. Kumarkarokit di ati pangasdang nga ginano ko. Sa bagay mo't kiti ngambay amon. Saan nga isuti pang panunuto? Never mind. Ako na ti English. Nyalakit din. Makapasalbag da nga gina. Nasaya ta sinong batang pa'y tiawag ko, Jerry. Awanan kay ti bayan. Kasanuan na ibagam asaan asikat ti ama ti si Kuko. Pasensya kan, Julia. Gamsan ko ang maitakder dayta. Gan maysa, manon alawas nga adda ka dita probinsya. Ngam ita, ibagam kit di kanya asyak ti amana. Anyat amok ngay, nagdasabali alalakim dita. Sana ya? Anya? Awanan kay ti bayan, Jerry. Awanan kay ti bayan. Pasensya kan kunak manen. Gan kinapudno na. Iso adyak kayat ti makiumaikin ka dita probinsya. Gaputa adan asawa kin anak ko. Anya? Pasensya ka na, Julia. Kaputa jak na ibaga idikin ka na ita. Ngam day tatipod no. Aglinipatan, Julia. Jerry, mabit lang. Jerry! Anya ti kayat mo asawan. Awan ti mapasamak akalay sa anak ko. Awan, nanang. Kasaludaytan anak ko. Awan ti mapasamak akalay sa. Gaputan nakiwin naswasan kanyak ni Jerry. Kana ko na pa'y asaan ka no nga iso ti ama ti si Kuko. Ti awanan ba na lalaki? Anya? Naku na pa'y kanyak. Nga iso ka no asaan niya imay dito'y. Tapno makiam-am mo kada kayo. Gaputan da asawa ka na anak na. Diyan ka mo nupod no day tawan no sana nang. Ang mga nurason na lang tapno saan ang maaddan iti responsibilidad. Anya? Ay tiawanan ba'y na lalaki? Kunaklakit din no nakasara ka kung itinapod no asiman. Ngam saan matgayam nanang. Tanagbalinak lang apiman. Julia! Awanan tarapaap ko ang makaasawa iti siman nanang. Awanan. Wait, kasanungay ading pasita. Ada ka din ti pitsano ka ano ti panagkalasa ti anak mo. Ay, kwa manong Berto. Awan pa'y. Kaano ngay garot? Ganyan, namagaan ti subel ko. Nang runa ita pa naglalami. Kaya nansamot yung ti malanitan. Anya? Iso nga ururayak no ada umay mo iba ka ijay balay ka. Ay, awan manong Berto. Nagwin na suwasan da Julia kantisiman a boyfriend na. Anya? Wan, iso nga awanan ti kalay sa mapasamak. Tiawanan ba inday jaya siman? Sus, kasanun nga dagiti tataw. Anapan mo nang ibagbagaan, asiman ti agbalinto abanugak mo. Ay di bakat nakababay. Ang lalaki di mo tayo. Nakababay na talaga ang manya ngay nga road. Sulay nga minti palastog mo iti. Anya nga ita. Ti arapaap mo ang maadan iti manugang asiman. Ti mat anak mo, ti nagbalin apiman. Salpak iti. Anya! Anya? Kaya ti asawan. Saan ka itakder ti siman anak kasikog kini Julia ti sikog na? Saan ka no anak ko? Anya laki din ko nakmanan. Kastaon ay apalastog da. Nga uray dala uyawon ti boyfriend ko a construction worker. Ngam anya nga ita. Diyos mio marimar. Bala, bay antan anak ko.
iti napatagkit ayos kayo, iti kayan ayat mo. Awan parikot, iti nagbaitan niyo. Sa bagay matkit di Bay amda pasita nga gina, tapag nakbanda, nagitinalpas ngayon sa usawang da iti kalabas. Ay, JC man nga arapa apda, iso damat ita tinagbalin api man. Umay ka man, Beshi. Mapantaman di tersena ni Auntie Flora. Ha? Anya taramiden tay, Jay? Basta, napalabas kong kami ni Julia itay. Sigurado nga day jay pailangaging ka ita. Anya? Ay, si kakadiman. Alaman langan kaduan ka. Wan umay ka, tamapantaman, baraan ti awanan bain? What? Hoy, masikog ni kasinsin mo la. Saan kumot atong paon si kakit dimot? Agyaman kit di at masikog. Tano saan, ipungot ko kunak tumat. Oh, kasinsim, si kamot gayam. Wanchak nga rod. Kat, kumusta nga iti si manakayan ayat mo? Damag ko nag-break kayon. Anya? Awan sapay ti 5 abulan nga gayan ayat kayo ngam ita. Awan kayon, Kwa... Naguyaw kayo nga gina. Ibagayo a construction worker lang ti boyfriend ko. Ngam at least, da kami aging gaita. Awan ti ilimlimod mo iti tunggal maysa. Ha? Ngam si ka, anagarapap ang makaasawa iti siman. Si ka mo tinagbalin ita apiman. Ay, piman kamot. Ganabom ita ti kinadakos ti ugali makasinsin. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Anya mo tanti kastaw. Apay nana, kaslat na nalipatan nyo Nalipatak nga raw ti ginatang ko nga itlog. Ijitirsina ni Bakat Inga. Ay, anya mo tanti kastoy aya. Kinakabaw yu iso akasta. Mas daaw kayo pa'y laang mataya nana. Ha? Una na, kinakabaw yu dayta, iso atila maliplipatan yung. Aniya? Naimbaglakit din ata di yung malipatan ti umangas. Ayawanan Aniya? Kun naklaang nana. Sige, inkayon. Sublian nyo, di nalipatan nyo nga itlog. Ang mga nuintarayin, di tumboy ng awan itlog na. Aniya? Apay mo, takinatawaan ni Bakat silang. Gapulaang iti pan nakalipat na iti itlog aginatang na. Kinatawa si daan na lang arudan malipatan na pa. Anya? Una yan na kinakabaw. Iso na ibagakin kwa na, imbaglakit din, tadi na malipatan ti umangas. Tano ultimo panagangas na, kat makabawan na, ay sos, jaklamon. Anya? Awanan numalipatan na pa iti umangas. Awan ton ti asawa nila kain na. Ay, unay kan? Oh, pudno matibagbagak kumare. Mabalo nila kain na di na oras no kasta. Nagalas at talaga ti ugali da di apurita. Uyawin na amin na makita na. Ha? Apay anak ko nam dayta. Kitwin amom ka di. Kasta unay ti panangkat katawan na kanila kay Pidreng. Gapo kano taagkabaw.
Anya? Win mare, iso tinaibaga ni Mari Lucia kanya, kadi na minsan na nagsabat kami. Nakauy-uyaw mo tanday jay ako marita. Kat nooray ni bakat silang. Uy-uyawan na matlaang. Gapo iti kinakabaw na. Anya? Agasam, imbaga na pa'y kanaw. Nga amangan no malipatan pa'y ni bakat silang ti umangas. Nagalas at talaga ti ugali na. Kasta? Ayaw na yan. Paiman tamaranak la daya apurita at tibabag ti awanan bain. Sana nasayada dya nga aramidin na. Hoy, si Kabuyong, nga asawa ni Purita. Nasayata na sabat ka. Ha? Numabalin, bagbaga mo ni Purita nga asawam. Ibaga, masaan nga umanoyaw? Anya? Apay, saan mo ka di nga amo ngayon uyawin na dala kay Pedring kan bakit silang? Gapo iti kinakabaw da? Ha? Ay, di ka man ha? Kasla saan ka mamati, di bagbaga ka? Intun kwan, tinumpa ka lang arod, ha? Ha, salbag ka? Pasensya kan. Ay, basta. Ang sabi ko, sabihan mo ang asawa mo. Pag ako nagalit, ibabaon kong buhay. Understand? Anya? Anya? Kasta ti imbaga ni baklakan ka. Ha? Kunamit lano. Apay ngamin ang masapol pa lang aguyaw kaya. Apay uuyawin ayat agkabaw. Katuan mat. Bakit kanlakay da ngaminan? Isong agkabaw dan. Uray si daan da, malipatan da. Ay, naimbaglaangan, tadi da malipatan da giti asawa da. Anya? Ay, makapailak at talaga. Oy, Purita, di ka man naguyaw bakas na. Apay, anya ti panag ko nam, saan ka abo makita ya? Saan mo ang mapadasan ti kasjay? Ay, pulos, duro. Jak to pulos mapadasan ti ang kabaw niya. Ubingak pa'y, kan amok akas to'y latan ti panunot ko, nga uray bumaketak to, boyong. Anya? Apay, amom nga raw, di masakbayam. Amok ta sa anak nga rod nga agkabaw akas kadakwada. Pumanaw ka man dito. Awan pa'y serbi makasarsarita. Pumanaw ka. Ang mga nusyak ti makalipat nga asawa ka. Kita niya pa ti maramid kuking ka. Anya? Pumanaw ka, no di mo ka ti makaraman. Pangasay. Ay, abot sa tigas tao. Apay ay jabot sa babirukan sa tukos tao. Ay, salbag kinay. Nay, apa yung tata? Inay kayo pa'y apalpaliiwan. Kas kailat turumpong atayak. Ha? Anya ayat isapsapulin niyo. Eh, tayo man salbagan tukos tao. Una yun akinakabaw day tata sursurando. Ay, una yan. Day taman ang tsukos dita ulo yaw. Hay! Ay, huwag ang masaw. Ay, bero ka kaberaw. At damo na kaya mo sa ulaw. Ay, salbag. Ayawan mo si kaalakay. Mapan at talagang ti kinakabaw mo. Aya! Makapaulik kayo mo. Talaga asaanin ang malapdan ti panagkabaw yaw tata. Hay, awan mon alakay, agkabaw kan at talaga. Ang mga no ultimo nagan mo, nalipata mo, gapo iti kinakabaw mo. Ay, nagalasa talaga ti ugali. Daya Purita. Nakauyaw. Ikawan, uray siyak. Inuyaw nak nga agkabawak ka now.
Kasta ka day. Wan, nagmayat nga raw, di pa nagkatawa na, manguy-uyaw kanyak. Ay, yan. Kung naklaki dito sa klang, sinuyaw na niya babae. Oray si kagayam. Ay, saan lang adata ti inuyaw na? Ado tayaw. Amom ka day, nga uray nila kay Pidreng, inuyaw na mutlaang. Uray ni Bakit Supeng, inuyaw na mutlaang. Si awanan ba na babae? Awanan ba na talaga Kunam lanuag na nayon akasjay ti tawon na. Iso pa ya? Ay, sapay la kuma. Tainton bumakat. Di na mapadasan, tikas iti mapadpadasan tayo ita. Itikas jay akin na uyaw na. Di mo amo talaga ti agbaynan niya si Kapurita. Ne, apay akas tamad ti tabas ti dilam si kabakla. Wina, gaputa day talaki na alas ti ugalin ti madamdama kita dito barangay tayo. Kinsan lang nga dito ayan tayo. 5 bus pa yan, naging kay Jay Ili. Anya? Hoy, sika kisayaman day ta ugali makinamanuguyaw mo. Ultimo babakit kun lalaking agkabo, katkatawaam kidde. Day tamad lagayam ti bagam. Anya ayati parikot mo, no at katawaak ita, Kat saan mat asika? Manakibang kamat, sikat ti salbag. Anya? Uray sikan sa mga min kaagkabaw kansan. Iso akas talaunay ti panangisakit mo kadakwada. Anya? Maliplipatam samet alalaki kalapta. Ha? Agbibisin ka na pintas. Kat sabali mo't laang day ta iduldulin mo. Ay, tiwanan ba Hoy, sumardan ka na. Ang mga nujak malapdan tirik na kanya. Matumpa ka kung nagtumad. Kita. Kabaw ka talaga. Imbes adumanog ka, ngamtong pa kung kunamatan. Hoy, lalaki kalapta. Saan ka babae? Tapnumang tongpa ka. May sakamit akabaw. Ay namare, bay amon. Agsakit laang ti ulom nga agpampanunot iti dayjay apurita. Ay, sa bagay mo hindi Bika, ito animal si Kanga. Oray po utam, nakarkaron to ti kinakabaw na dayjay a babae. Ay, sapay la kumaa. Tapno mapadasan na no, niya tirik na ti makatkatawaan. Awanan bain talaga dayjay? Ha? Sa bagay, noan niya ti araramidam iti padam a tao, nasaya at manwan no saan, at dalata supapak na. Ay, trolalo. Totoo yan. Isu abay ang laang mare. Panawon ti makaammo ken kuana. Imbaga magkinggan ba kay agumatang kay ti bugong? Hindi ka magimatang. Wan kaya man niya. Kasanuwa nga makaluto iti pinakbait no awan ti bugong na ginatang mo. Unay kan. Inyunay-unay ko itay sakbay ka mapanidya palinggay. Nalipatan mo. Wan nga agpaiso. Jakmet la nalaglagipan. Aday ta, agkabaw kamuteng. Uray maminano nga ibagakin ka. Malipatam latta, salbag ka. Ay sana nga agkabaw buyong. Di mo ibaga tikas ta. Nagkabaw kan. Nita ulitom pay lang. Kaya't mun sakit ti makaraman Di ka makapungtot ta sikat tinakabasol. Anya? Aday tanti kinauy-uyaw mo. Agsubsublimot langin king ka. Ay na, sapay lang ko tasaan mo to ang mapadasan, tinakaro a kinakabaw. Naklakit din, no asino tinakatalikod ako manudkod. Si kamot gayam, mare. Ni, si kamot gayam, kumare. Wan, siyak nga rod. Ay, una yan ti kastoy ayang. Ne, apay ngay, may samod dito tsinelas mo. Napanan ngay di may sa aparis na, imunan? Ay, nalipatak nga rood, kumare. Ay, una yun, jakmet la nadlawon nga awan tsinelas dito may sasaka. Anya? Ay, unay dito na kinakabaw mo, kumare. Hoy, sa anak akabaw, anya? Nalipatak laeng, ngum sa anak akabaw, maawatam. Kat apay ngay, ang makapungtot ka matang. Anyakit din akabaw, ngay bagbagam.
Nalipatak lang! Ala, pasensyakan kumari iti naibagak Ala, agsubli ka nga ron. Ingka sa pulan ti may sa tsinelas mo. Amang ano sa bali adalan ti sinurot na. No anya launa ay ti pampanunutan ni Purita. Makapaalak man ay tanga inbagam Sandra. Pudno ti imbagak kada kayo nana. Nalipatan na ti may sa apares ti tsinelas na. Nakaadayon, idinapansin na nga awan. Ay una yan. Bakit akaon? Kanagkabawa kaon. Ngam awan pa'y napuutak, analipatak ti nagtsinilas. Bunga na jayin ati kinauy-uyaw na nana. Uyawan nan tumod ngamin amin nga adakabaw na. Anya ngay ita, nairaman lang nga raod. Ay hustaw, tapno mapadasan na no kasano ti agkabaw. Ta isumam ti katawa ak lumasabat ka. Wan anana, tapno maamiris na asaan anasaya at ti panaguy-uyaw na. Kasla ni Purita tumasabat ko Nakasukat. Ken nakapostura. Adan sakit di pagnana ti danga. Si kamot gayam. Papanam. Awan bibiyang mo no sa dino ti papanaklaan. Nagalas mo ti panagsasaw mabigbigat. Kaya't mon sakit dia bigbigatan kay ti tungpa. Nagsayati sa ludsod ko. Kastaki din si sungbat mo. At the birthday, amapan ko atendaran ijay ile. Apay, umay ka. Anya? Mapan ka umatindar iti birthday? Kasta ti kawis mo? Itay adayuwak paiking ka, kunak no nagpintas day takawis mo. Ngam, nagpintas met kindi. Ngam, kasladan sa nalipatam Anya ti bagbagan? Look at yours, Mare. Kasladan nakabawam. Ay sus! Walang paiso niya. Nalipatak mo itong tinagbrasik na. Ay na, awan mon Purita. Agkabaw kan. Awan pa'y 50 ngam kastanti kabaw mo. Kasano nagtawon ka 80-60. Di nakarkaron, baka awan to pantimon. Anya! Salbag dito kaste. Salbaga talaga. Ne, aping agong-ungot kalakay. Addan sa nakaapam Awan ti nakaapak. Amom, no niya ti pagungungtak Sika ti makagapaw. Ne, anya ka din day tangal. Ay di ka malagin di day. Salbag ka giday. Amin mo ti napapanak. Sika ti pagsarsaritaan da. Sika ti tapik. Dagiti tattao dito'y lugar tayo. Apay pudnaw, anapang kay J. Iling awan underwear mo. Isaw ti bagbagada. Nakita na kakanong kayang-kayang nakalugan iti tricycle nga wan underwear mo. Kani di manen na minsan, ibagbagada nga wang kanumanen bram, arimwar. Ay no, nakababain ka, Purita. Ay napasensya ka lang kumanlakay. Nakabawak namin. Dahita ti maganap mo iti kinamanuguyaw mo. Salbag ka, bakitan? Umpay 50 mo, kastan ti panagkaba mo. Nung nakawiyaw kanto mga aming. Lakay. Mangibabain ka? Malipatam amin ay. Dagitapay mo abanbanag, malipatam, panpanti, brabra. Lakay, ikarik sa anon ang maulit mo ay. Ikarik nga. Aramidam, sa mo ngay kari-kari. Dayta, ti adal king ka. Iti dayta panagbakit mo, sika, Purita. Saan nga minanasaya ati aguy-uyaw? Nang runa, kadagiti agkabaw. Kita man ita, nakarkaro pa yan ti kinakabaw mo, ngam dagiti uyawam. Napiyapay kadakwada adi da malipatan dagi suot iti underwear da. Ngam sikangay, nalipata mon. Makitkit, ay apaw, nagaramid ka iti unforgettable story dito barangay tayo. Si kakit di mo. Kitpon numat.
Saan ka pa mo tunay abakit? Tapno kastan ti kinakabaw mo. Amom na niya ti awag dita. Karma, Purita, karma. Iso nga imulam dita panunot mo. Asaan ana saya ate aguy-uyaw. Ta aming araramidem, agsublikin ka. Maawatam, danga. Uwan kumarin, kat bakawanin na kumangga po iti panaglablabos ko. Bakawanin na kumanga? Ay, sana siya ti pagkidaw iti pamakawan. Ingkagkid daw iti pamakawan kadagay babakit kan lalakay nga inuyaw mo. Mabaina. Mabaina nga. Anya ti amom no kalpasan ti panagkid daw mo iti pamakawan, ket iso mo ti panakapukaw da iti pante este kabaw mo. Iso mapan kan, salbag ka. Nakuyaw kan tumang ameng. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anyalaki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.